haina hai lamsogo joto nai tangnai takhok tei bukuk sungno tiyari haduk kok tmao tini haina hai niro no bagi chung toi pheka belai ke nangkung mani kok tmaro phaidi chung puilao salainai bubagra ni bagi bubagra tini social media ni bisingtui lukurong no saklai kha bo tini tipra motha ni 13 jona MLA rok bai malai nai tei bo bubagra sakha norok tabok ni o 13 jona katal MLA rok no nugui mansinai borok je bising ni phatani tei tipra sarok ni jungjal no tui okti sanai ageni MLA rok hai siring assembly wo achogui thui tongla teina rogamona tui ta mawanso tola comment khaisa di phaide hai na hai chung tabok te kaisa kok tumane bukak thanglai pheo miya TBSC board ni 12 ne exam ungma jora wo roi sabari ringnogo chung ferang eba current thangma bai rungsrungnai ro mombati bai se exam maralai siwo chung aba hai rok mangpli nugui saiman kha tripura haste wo busuk jora tui development ungui tong te tripura sa amchai rok busuk jora tui jungjalok laiwi tong phaide hai na hai te kaisa kok tumane bukak thanglai pheo aromnai bodollo gumati tuimawo horo aromna thangpro aromnai khoroksa brino tuiyo kochogui tongmanugui bono nahar laikha borok brini bumung sungma pore bo bini bumung jalpari honai sakha a koktuma kaisa belai ke khairokma sungsa koktuma de hnai eba muni kothok koktuma de hnai abo hayengi thangkha haina haite kaisa koktuma ni bukak thanglaibono santiri bazar ni logang tuimawo apsa kului kuthui mankha amchaini lukuro hake police rok phaiwei postmortem khlaina ni bagi rohor kha ni sakha haidi haina haite kaisa koktuma ni bukak thanglai phiwana tini krak salo total MLA mannai rok tripura haste bidhan sabha kokchap nogo samai tanglai kha piaba tripura mothani MLA tongnai rokhe 17 march eba khna o samai tangjak sinai hne koktuma ni bisingti saiman kha haidi haina haite kaisa koktuma ni bukak thanglai phiwana khumpai academy tei Montfort high secondary school o admission ni bagi saklai jakha piaba students gobang mangmani bagi khumpai academy o ke class 1 tei KG1 simi se admission najak sinai hne sakha khumpai academy ni principal tei Montfort high secondary school o ke class 11 ni admission najak nai abo chengjak nai 18 march ni simi 22 march jora।